Wel, mae'n hyn yn mis Ebrill 2024 ac dwi'n mynd i gerdded o gwmpas yn yr ardd i arolygu gorchwilion sydd angen i wneud achos mae'n bryd i mi i dechrau i trwsio gwmpas yn yr ardd. Fel ydych chi'n gweld, mae llwynau wedi ei gordyfu. Enghraifft, yr un fan yma, yr bocsys llwyn, mae'n yn debyg. Efallai, hyd yn oed yn dechrau i achosi y dirwad i'r gwrthilty. Felly mae'n angen i mi yn uniongyrchol angen i datrys hynny. Ac dyma'r tŷ ar gyfer y adar. Dwi'n wedi ei wneud wrth o'r pren. Nawr mae'r ardd hwn, y llawnt, yn yr ychydig o'r cyflwr. Ond mae'n dechreuad o'r tymhor haf, felly dwi'n gallu dechrau i gynllunio y bethau gorchwilion i wneud. Dyma'r penglawdd. Unwaith eto mae'n yn yr dipyn o glyfr fan yma. Ac dwi'n yn llwyddiannu i sicrhau y strwythur hwn trwy defnyddio'r gwiaren fan yma oddi wrth yr metal, aluminium. Maen nhw'n digon hawdd i dod o hyd o'r hyn drwy'r wefan fel enghraifft eBay. Felly mae'r hyn dim ond yr cyntaf arolygiad o gwmpas yr ardd. Dim ond i benderfynu ac i meddwl am y bethau sydd angen i wneud. Ac hefyd mae'n angen i mi i glirio carthffos fan yma hefyd. Wel, mae'n ychydig yn fwy uraidd heddiw. Dwi'n mynd i ymgeisio i drwsio neu datrys yr carthffos fan yma sydd wedi ei gorllifio. Felly, fan yma mae gyda mi yr ffon sydd yn plygadwy, sydd gyda fe y trichster o'r adeiladu hanner centimetr, ac dwi'n mynd i procio mewn yna fe. Dwi'n meddwl mae'r offren hyn yn ei defnyddio yn aml gyda'r plymwyr, felly mae'n dim ond angen i procio mewn yn dwfn ac i ryddhau y dernynau arno fe yn cyfachu i mewn yn y carthffos fan yma. Mae'n hyn yn digwydd yn weithiau nid yn aml, ond mae'n debyg mae'r dernynau neu y chwilfyddau wedi ei cynyddu trwy'r blynyddoedd, ac nawr mae'n unwaith eto mae angen i gwneud hyn nawr. Felly dwi'n mynd i parhau i gwneud yr un peth fel hyn. Felly ar ôl treulio y ddeiti 5 munud o ysgugo y dŵr fan yma gyda'r ffon plymwr fan yma, nid oedd llawer o gwahaniaeth fel o blaen. Felly y gam nesaf yw dwi'n mynd i ymgeisio gyda'r ystyr cyhyr fan yma. Felly dwi'n mynd i arllwys ychydig i mewn arno fe fel hyn. Ac wedyn dwi'n mynd i dychwelyd y fori ac i arolygu unwaith eto. Gobeithio. Fe fydda hyn yn datrys hyn. Dwi'n meddwl mae dim ond dernynau o'r dail te neu reis neu rhywbeth bach fel hynny sydd yn achosi y cynyddiad trwy y blynyddoedd
i achosi yr apryddiad fel hyn. Wel, dwi'n mynd i arolygu yr carthffos unwaith eto, ac wedyn ar ôl yr ychwanegiad o'r Mr Cyrhyr, mae'n dal yn gorllifo, felly mae'n angen i meddwl am foddau arall i datrys yr gorllifiad. Unwaith eto dwi'n mynd i defnyddio yr ffôn plymwr fel hyn i ysgogi o'n gwmpas. Mae'n dan y gradell, achos mae'r gradell fan yma yn isod yn y dŵr sydd ar y moment yn anweledwy. Nawr, wedyn ar y dydd nesaf, mae'r gorllifiad wedi ei glirio ei hunain, ac dwi'n meddwl mae'r canlyniad oherwydd cymysgiad dwi'n meddwl o'r defnyddio yr Mr Cyrhyr ac hefyd gyda'r ysgogiad gyda'r rhoden neu yr ffôn a plegadwy plymwr oedd yn defnyddio y ddoi. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn yn debygol wedi achosi yr dŵr i leihau, ac roedd yn gwylio ar y fideoedd ar y YouTube nethiwr, ac roedd yn darganfod modd arall sydd yn ei defnyddio ac yn ei argymell yn y fideoedd ar YouTube, sef i defnyddio ei signydd neu y plymydd fel hyn, ac roedd nhw'n defnyddio hyn i creu y gwasgiad trwy defnyddio yr plymydd fel y hwn fan yma i achosi y gwasgiad i mewn yn y dŵr i gwthio, dwi'n meddwl, yr mymryn neu dernynau neu'r chwilfydydd oedd yn achosi yr ataliad neu yr afwyddiant i mewn yn y carthffos fan yma. Ond nawr, dwi'n meddwl, oherwydd y defnyddiad o'r Mr Cyrhyr, ac hefyd gyda'r rhoden plymydd neu plymwr, mae'r dŵr yn ffodus wedi ei leihau, felly does dim unrhyw beth dwi'n eisiau i wneud ar gyfer hyn. Beth dwi'n eisiau nawr i gwneud yw i arolygu ar gorchwilion eraill sydd angen i wneud. Yn gyntaf mae angen i mi i glirio o gwmpas drws yma, achos mae'n wedi ei atalwyd gyda'r tyfiant o'r llwyn fan yma. Felly dyma'r cyntaf peth i wneud. Felly, fel ydych chi'n gweld nawr, gyda'r golygfa well o'r carthffos, mae'r gorllifiad wedi ei glirio yn gwbl, ond fel oedd yn dweud ddim yn nawr, oedd yn gwylio ar fideoedd ar YouTube nethiwr, ac oedd nhw'n argymell i defnyddio yr plymydd fel hyn, neu signydd i achosi y gwasgiad yn gwasgiadaeth o'r dŵr, ac fe fyddai hynny yn gwthio mymryn neu dernynau allan o'r ataliad neu yr afrwyddiant i glirio yr ataliad. Felly dyma'r tocwyr dwi'n defnyddio yn arferol i tocio yr glaswellch, ac dwi'n mynd i defnyddio fe am gyntaf eleni fel hyn. Mae'n dal yn gweithio. Mae'n defnyddio yr rhaff a'r pen i tocio y glaswellch neu y llwyn ar welod o'r drws fel hyn.
Nawr mae drws yn rhydd, dwi'n gobeithio, I agor. Felly, fel ydych chi'n gweld, dwi'n wedi prynu amrywaith o'r offrennau yr ardd I cyfathwyo gyda'r tocio neu'r daclusio o'r ardd. Ond y beth sydd dwi'n wedi ei canfod yn ddefnyddiol iawn yn diweddarach yw cadwyn llif yn yma. Mae angen I mi I defnyddio fe ar gyfer y toriad neu tociad o rhywun. Sef enghraifft bocsys rhywun. Ond nawr dwi'n archwilio ar gyfer tocwyr ar gyfer y rhywun. Felly dyma'r tocwyr cangynes sydd dwi'n ei defnyddio yn arferol enghraifft I glerio y cangynnau ar mynediad. Felly dwi'n meddwl mae'r hyn gorchel pwysicaf ar y foment. Felly dyma'r ardd blaen ac dyma'r coed afal. Felly dyma'r ffynidwydd sydd wedi ei gortyfu. Fel hyn. Ddim ond I daclusio fe. Achos ar y foment mae hyn yn acedig yn achosi yr afryddiant yn y mynediad hwn o gwmpas y geitl yma. Felly dwi'n meddwl mae hyn yn digon ar gyfer nawr. Nawr yw ysgubo o dod y stryd. Mae hyn yn defnyddiol iawn a dwylo mawrion fel hyn I gasglu a gwastraff ardd. I mewn yn y bag gwastraff ardd. Mae hyn yn achub I ysimo I lawr ar y llaw. Mae hyn yn gwneud y gorchwil yn haws iawn.